Apo kalian maro? Yo sonang, Bos, eh. Yo sonang, yo sonang. Ko piti dak ado lai, jua ka makan kito, jua ka makan kito, jua ka makan. Piti. Iyo, piti dak ado, baa caro? Baa caro yo? Ah, dak bitu dah, maro. Tu nyo dua. Ka surang lagi ni, ah. Oi. Hah? Ka surang lagi ni. Itu deh, Kang. Kok malak urang kito wak gini, eh? Iyo, malak urang ni lomak ni. Piti masuak. Piti masuak jari. Ka bisi, ka bisi. Lewat dia malak urang? Malak tak pandai, Pak, masa. Apo caro urang mang, kok den tingga nasi ko, ko lalu urang ko dak pandai malak. Dah aja malak ciduak aja. Aja cik masa nak palak urang ni. Ah, tegak, tegak, tegak. Kena jangan lang tegak. Ah, cicak-cicak den lalu. Hah? Buat kurat den lalu. Ang palak den. Uda, mintak piti Uda. Mintak piti dak pitu caro malak dah. Tu, tu apo masalah? Eh, eh. Lah, lah. Manggodang malak. Baa caro masalah? Ang lu. Ang lu tu. Lan. Sia namo, sia namo. Alah, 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 alah. Halo. Oi. Oi, Mang. Kenapa? Tigo ari ang ka bapikia lalu siko, ang harus mambayia ka den. Ha, itu caro. Ah, itu caro. Alang lek. Oi, Mang. Itu ma dah. Tigo ari ang lalu siko. Apo, Ustaz? Harus mamikia, harus mambayia ka den. Ah, harus mambayia ka den. Alah. Ah, itu. Ah, itu caro. Jadi gini, batua lah, Bang. Ha, den tingga lah siko santaro jago pos kito, jago markas kito. Umpuik ko jan ado nan ilang agak ciek. Umpuik ko jan ado nan rusak agak ciek. Iyo, iyo, iyo. Lah, iko dari anu kito datangnyo. Dari anu? Afghanistan Selatan. Jauah tu. Eh, sampai Monda tu kenek. Iyo. Ha lah, tingga siko ceng kito den, kok ado cewek beko jan takuik. Jantan batino, uwo-uwo tak tuak, sikat abih. Daram abih. Dari kapalo, kapalo. Nah, lah, di siko tu. Lah, jadi kau, ah? Yo, yo, Bang Sal. Ah. Lalu, Bang Sal, yo? Langsung. Yo, Bang Sal. Itu baapo ko jo, ko jo, yo? Eh, disuruah malak. Awak dak pandai malak. Susukan ko apo ni mako jualnyo, jadi yo? Sampai ko imbo ko. Iyo, imbo godang. Pajul, pada patatu. Eh, eh, eh. Eh, ontonyo, ya Allah, ko dek patatunyo bininyo. Bos, coba je. Yo, amu yang manunggu inyo, nyo batatu. Ha. Tu nyo, ha. Ko iyo, aku yo bangga mambosi den. Buah kudu buah binatang ko. Jando den tunggu, gadih nan datang. Dari mano ko? Dari LA, Bang. Namo sia, namo? Darling Middleton. Idar. Dar. Dar. Ka mano Idar? Nak ka mano? Hah? Darling. Yo, ka mano? I want ke house. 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 Duit baca. Hah? Oh, ni baca gua. Ah, tunggu siko yo. Tunggu siko deh. Jan pai ka mano lah. Tunggu siko yo. Oke. Imbo puaso deh. Bantu deh. Eh, gua tu. Bang Musal, Bang Musal. Woi. Mangsa tu, mangsa, mangsa. Ah, mangsa, ah? Mangsa, mangsa. Mangsa di apo? Mangsa. Palak, palak, palak. Ado urang nan dipalak? Tapi dak ngarati, entah apo tadi kecek ni, Bang Musal. Dek Bang Musal batatu, dek sekolah tinggi. Bawah tu Bang Musal lah urusan inyo mah. Piti banyak. tahu. Lah tahu. LA, LA. Eh, ngapo lah aia siko ya? Ini banyak lo, ha. Oh, kau ada, ada, ada. Kau yang ada. Kau ya. Kau mangsang? Ya. Kau ya. Banyak dia serantau je. Siapo namo? Sorang ka bamose. Sorang ka bamose. Sorang ka bamose. Iyo, iyo. Siapo namo? Darling Middleton. Digaduah angkok ka? Apo, Cek? Ang gaduah-gaduah. Perempuan jangan ang ganggu-ganggu. Perempuan ang Iyo, iyo. Mau ke mana? Ke house. House? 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 Oh, what the house? What the house? House. House. Kepala lonjong, kepala lonjong giginyo ado. Kepala lonjong. House, lonjong kepala kan? Kepalanya lonjong house kan? House. Kurang buat pecah. Dari kah, house? Mencari siapa? Tante Sulaiman Hartini. Hartini. Ya, Sulaiman Hartini. Nah, dek ku piti, ku kan awak jak lah. Dek, dari mano kah? LA. Amerika, man. Iyo, Amerika. Piti banyak. Banyak, banyak piti. Dah, dah. Dah, itulah. Apo barang, leh? Barang mano, leh, barang? Banyak barang, leh. Mako, kito ka batino dak buliah mangakore-kore dah. Batino adalah rusuak daripado jantan. Iyo, iyo. Kalau batino ko rusuak daripado tulang usuak dari ambo. Sia ambo ko? Bang Bose. Suka manggodang. Kini mau ambiak barang-barangnyo di situ. Situ, situ barang-barang tadi. Sudah barang tadi, baik kan? Iyo, tu. Mamalak, mamalak, mamalak. Inyo mau selfie. Nampak urang dipalak, nampak urang dipalak. Pokok daerah siko tanang. Sorang ka Bang Bose. Lah, tonjol si Abang Bose. Oke. Oke, let's go. Nah, lah. Mo. Wih. Apo dibuek paja? Kambia. Berok. Mano paja? Mano paja? Curiga. Op, mari. Iyo, Bang Bose. Iyo, Bang Bose. Pantang borek tu, yo. Mano pompa lah? Batuka tu. Sia lo manuka? Tu pasti ajudan den nuka. Lah. Padi den, yo ancak tu. Di siko padi den nan gagai lah. Sia, samakin ancak, dak nampak tumbuah. Ko nan padi ajaib ko lah. Sudah nanam padi ko lah. Manuruik info dari Pak Jorong kan mananam duri sakojuik. Den nyo den tanam. Den ekspor ka Samudra Atlantik kan. Lah ka jadi gaya urang godang towi den naknyo ka. Ende ado cigak batumbuang bauak. Siko ah. Ko apo ko ah? Main-main ajo den. Woh, tembak ka poluang den tenok. Wih, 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 wih. Hiuk, hiuk, hiuk. Wih, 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 wih. Bapo ah? Wih, bapo ah? Ko cigak ko, cigak ko mano? Mato den mano? Deh, deh, deh. Cigak ko. Tembak den cigak ko dah. Pantuak ajo ko. Dak ado urang ah. Malu den ah. Mato. Tong kayu masak jadi. Awas ang cigak den baleh, sup tadi ang. Ini dia lah. Den poi den ni. Malu den deh, malu, malu. Untuang dak ado urang nampak den. Ka tonjol den deh. Nak jadi ancak eh. Nah, baromo tu kah? Kan tasaingi tu kan kayu siko ke tak mungkin dah. Iyolah, jatuah-jatuah ngenek tak bogiah, tak tahu urang dah. Dah, dah, aku sorang udah satu. Nah, apalah kata. Hangat, hangat. Tenang, ado abang godang, ado abang bos. Bisa? Angel. Wah, angkos ya? Ko mangsa den? Mangsa? Ko apo den, adiak den? Adiak. Siapo namo? Darling. Darling. Nyimbu den Darling, dek sayang den. Namo-namo ah. Awas, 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 awas. Awas tu. Eh, dek sa, Jol. Apo dek sa? Ko Jol ko di mano, Jol? Eh, iko ko adiak den, adiak den. Iyo, dio. Adiak den dari Tamparungo, ko dari Tamparungo. Dari mano? LA, ang, di Tembang, no, dari Tamparungo, LA, Tamparungo, dak, Tamparungo. LA, lua nagari. Ah, dak bisa, Jol. Ko kamu dek ko, Jol, ko urang baru, Jol. Iyo, iko. Weh, ang den kecek, Jol. Den lah biaso bela-bela ka lua nagari, Jol. Soran ka den ko lah. Kini kan, Jol. Itu, Jol. Eh. Ang jan mancaliak cewek, Jol. Frankie, eh, Frankie. Eh, lah. Kini ang puji dulu. Eh, lah, den harus, ko tu, den lah, kone-kone lo. Kini harus kito bawa ka Pajorong, den dak mau, den dah. Ko barang apo, Bang? Ang buat, eh, ang. Den dak, den pandai ang ka padusi. Anak buah den dak bisa mambuat sampai borek lah. Dak bisa, dak bisa, beko, dak bisa, beko. Den jujur. Bisa. Oke, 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 oke. Ini apa? Apa, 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 den bodoh. Ah. Jadi, den jujur. Pegang tangan babang. Itu ka Pajorong. Ah, ah, kalian. Kau pejabat dalam. Mangsa awak ni main, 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 main mangsa awak. Apo entah. Eh. Alek. Eh, ha, lah lamo lah barari ko dak ado basobok. Patas mangin. Leha lah basobok kan. Jan poi je mangkuik padi. Jan poi je mangkuik gota. Kini iyo lai dak poi deh. Tapi inyo mangkuik kayu pulo kini deh. Apolah kan den cogen, Leha kojo nan lai ka bisa dicaliak tong. Nah, ko lah tibo lo imbauan dari Pak Camat. Wah, nah, virus corona lah. Nah, di siko aponyo lah? Untuk mengantisipasi terjangkitnya virus corona. Nah, kodok-kodok basuah tangan. Yang kaduo, waspadai warga baru. Yo, kok dapek ndak masyarakat yo di umah ajo lah. Jan kalua-kalua. Kok kan kalua, yo ka pondak lah, nan lai dak ka basobok jo urang lah, baitu. Yo lah, parah si kampuang ni. Hah, kampuang apo lo kami-kami dah, jadi virus banyak, bakami-kami je. Jorong. Ha, apo? Ah, ko ado warga baru, Jorong, ah. Ah, dari mano? Dari LA, LA. Cik lu, cik lu. Agak situ lu. Eh, mah, kau dak mau lagi? Hah? Tunggu, tunggu, tunggu. Jangan lari, jangan lari. Nanti situ, nanti Pak Jorong situ. Oh, yo, Pak Jorong dek are. Nyo are. Tunggu situ. Wih, ngapo Pak Jorong ah? Eh, ko nemu, ko corona, ko dari duo nagari kan? Iko nyo Pak Jorong. Yo, sado ko lah terinfeksi sado ah. Itu kamu ya? Kami. Iyo, harus semprot. Apo lah ko lah. Apo, apo, nende, Pak Jorong. Eh, Pak Jorong. Apo, apo, apo. Semprot lah. Kamu ni. Salah cari lah. Lah, Pak Jorong. Lah. Ah, masuk, masuk, masuk. Masuk, Pak Jorong. Masuk lah. Apo, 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 apo? Semprot, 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 semprot. Masuk, masuk. Masuk, Jorong. Hop. Frankie, sepatu dan Frankie tu. Oh. Oh iyo, lupo Pak Jorong. Iyo, ajudan wak mano lah, eh. Hop, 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 hop. Oh, dia. Ah, masuk, masuk. Pak Jorong. Ah, masuk. Frankie je, Pak Jorong. Kalau nak kaki. Adi. Ah. Panjang. Oh, panjang. Betul kan, Jorong? Eh. Kau tumpang ni, Mak. Duduk, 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 duduk. Duduk, ya. Duduk. Gil, let's go. Tu, awak dah duduk, ya, orang? Panjang agak lah situ. Olahraga, olahraga. Weh, weh, tak boleh. Kau dah, weh, orang. Ha. Weh, kau baca kau. Kita apa dia baca kau, berengki kau, kau. Deh. Ya, orang. Apa aja kan rami-rami, rami kalau joleh virus banyak di sini, rami-rami. Itulah Pak Jarang, sila buka je solo ya. Itulah Pak Jarang ah. Ku tonjol lah ambil ulah, Pak Jarang. Banyak. Di pala aku eh. Dia dah jalan. Wah, ang tonjol, dipotong lah tu, kau jual kandang, tidak lo lah. Ini tidak lo lah. Semprot, ah. Jadi awak dek berjiwa kemanusiaan apa Jarang? Ha. Tu awak bawa yang Pak Jarang kemari. Ha, ni kau siapa apa? Siapa nama awak? Darling. Darling, Pak Jarang. Darling. Ha. Tu mangapo kamari, dari mano? Dari LA. Oh, dari LA. Ha. Dari sia kamari? Tante Sleman Haryani. Sleman Haryani. Ha, sia Sleman Haryani ni, Pak Jarang? Ambo caliak dari data, cuman kaluarga baru, yo, walaupun lah basemprot dari Pak Jorong, tapi beko dah pai ka rumah sakik, dicek dulu, baru buliah di siko mah. Nah, beko, ya, Pak Jorong cek. Kau tolong aja lah. Wajar, bro, ya. Wajar, bro. Ajar kami. Tolong aja. Eh, tonjol cicit, tonjol je. Wajar lah situ. Tolong lah, Jon. Apak, tapi apak, Jon. Negara, bro. Ah, nak, nak tu. Suruh lah duduk, Pak Jarang. Oh, duduk, Jon, duduk lah. Duduk. Iyo, banyak encak be tu. Duduk. Pado mangsa-mangsa awak. Awak. Duduk ya. Duduk, duduk. Nyaman tu. Sleman Haryani ya. Iya, kikio dia, Pak Jarang. Ambo caliak lah, Pak Frankie. Sabar, sabar, sabar lah. Tonang lah, Pak Frankie. Tonang kau. Jadi, Bang. Lah, ompek periode jadi Pak Jorong lah. Periode berapa tahun ni, Pak Jorong? Lah, 60 tahun. Dah. Iya, iya. Umua bara lo, Pak Jorong? Anggam. Tembak, Pak Jorong. Iko, Pak Jorong. Nak tembak lah. Iya. Sleman Haryani. Jol. Sleman Haryani padusi laki-laki nyo. Untuak nyo deh. Deh, Sleman Haryani deh. Kau dia nak ambiak, eh. Weh. Atau Sleman Haryani namo panjang dak, Pak Jorong? Ado namo pendek dak, Pak Jorong? Ado namo panggilan kampuang dak? Yo, ado Sleman Haryani, tapi dari mano, mah, antah. Selei. Selei? Selei roti. Selei dak Seleha? Ah, Selei. Seleha yang, ah. Oh, Tek Leh. Seleha, kiro, oi, kamanakan Seleha tu. Tek Leh. Ha. Tapi Tek Seleha potang-potang rambut kanakan tadi. Dak dari Amrik dah. Lagi ayu nyo. Iya, LA, LA. Oh, iya. Bang, lagi ayu. Awak dah basemprot-semprot, cah semprot, cah semprot. Semprot, semprot. Eh, lagi ayu tu, eh. Kau mau lah, montor kau mati Seleha. Lah, Pak Jorong nonton, eh? Kau juta. Alah, dah montor. Tu Pak Jorong nonton tu? Soran, eh, keko kalau montor. Iya, awak dapek samo, Jorong. Soran. Soran kau, soran kau. Wah, lah. Iyalah. Bila aku lah sorang Pak Jorong lah. Lah sorang Pak Jorong lah. Nah, lah. Kos, Frankie. Frankie lah kan itu. Yalah. Frankie ke, adik kau Frankie tak Pak Jorong kan tahu Frankie. Kayu. Transfer. Ah. Transfer, Pak. Tapi Pak Jorong. Kalau mau rekening lamo Pak Jorong. Jol, ang baliak, ang baliak ka pasang naik monjol. Eh, ang tutup mata dulu, kami. Eh, Pak Jorong. Ah. Ah. Beko transfer ya. Dapek awak, dapek awak. Eh, samo dibuek bana, dibuek bana. Oh, banyak barang apa, Jorong? Mau Pak Jorong. Mau Pak Jorong. Mau, mau, mau. Eh, barang, barang. Banyak barang tu. Memang aku lah poi lo. Deh, indeh. Makan gojo. Makan selehat lah. Deh, deh, deh. Ado je lai. Ado je lai. Ayolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak. Sekian dulu video kami. Semoga sanak bisa terhibur. Dan kami sangat-sangat minta maaf, sanak, minta maaf lah, baso awak kan. Di dalam video kami ko, kami memang kurang lengkap. Tapi insya Allah di video-video kami selanjutnya, kami akan memberikan perlengkapan informasi-informasi yang mantap di sana. Oke, sekian dulu. Ada yang akan kita salam-salam? Ya, salam lah, Tojol. Ah, jadi, kasih hari. Oke, salam untuk Firlan di Kelapa Gading, Jakarta. Ah, dek Pak Jorong Nara ka Firlan ka Kelapa Gading, Jakarta. Semoga sehat, Firlan. Dek Frankie? Untuk Vicky Tinjau di Jakarta. Ah, untuk Vicky Tinjau di Jakarta, semoga sehat selalu. Untuk Mago? Ni Pipit di Palembang, semoga Uni lancar indak rasoki, amin. Ah, untuk Ni Pipit nan di Palembang, semoga rasoki Uni lancar, kesehatan Uni bertambah, ndaknyo, amin ya rabbal alamin. Dan terakhir untuk ambo, ambo mengirim salam untuk siapa? Rudi Ucok. Rudi Ucok. Entah di mano nyo kini, entahlah, entah di Bali, entah di Tangerang, entah di Banten, entah di Jakarta, entah di Belgia, entah di Afghanistan. Di manapun Rudi Ucok menapakkan kaki, kirim salam sehat dari kami yang dari kampung. Semoga bisa terhibur dan bisa membagi-bagikan video-video kami selanjutnya. Sekian dulu dan terima Tambahan ciek, tambahan ciek. Masih ada? Masih ada. Kalau ada kritik dan saran, jangan lupa tinggal di kolom komentar bawah ya. Langsung aja komen sana, yang sopan. Respon kami terima. Nah, kalau ada kritik dan saran, bisa dunsanak komentar langsung di bawah YouTube kami. Dan kami takkan lupa-lupa untuk mengingatkan sanak agar bisa membagikan atau men-share video kami, like, dan terakhir subscribe. Dukung kami supaya kami bisa lebih berkembang dan bisa lebih menghibur dunsanak di manapun dunsanak berada. Sekian dulu dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.